Kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King pung katahimikan, aduan yu pu sana ing sarili yung kapagnasan kaniting nobena. Pamupus a panalangin. Lusuk maligayang San Agustin, doktor ning dibinung grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapalad-palaran ning e mu nanung pamilyang Agustiniana, e mu ke sa paimburisan ikeng makapuk pa kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sa kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanlualu. Ipaganaka mu sang miyuman karing alang lugud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu. Paramdam mu sang pasibayu king yatung melinlang ing katning siwala nung makapanaral kanitang minuna karing misakdal king kaganapan a monges ampong birhenes. Pesisalikut at migkanlung anting makatuking patupati kaniting monasteryo ning metung sikluban. E mu sa papatdan mata ing pamakitabmu mi busal ning dakal a panganib. Tuparan mi la sanang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios at utus na naman ning Santa Iglesia. Yakyat mu ke katataulian ketang pagarian ding e mabilang a mepili at matula king alang anggang kayangganan. Ya nasa. Bapu Agustin, doktor na ning grasya. Ipanalangin mu kami. Bapu Agustin, pinanari ning katahimikan a mamiaga king Dios at karing tau. Ipanalangin mu kami. Bapu Agustin, maslag at maningning aldo keng kalibutnan ding doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ipanalangin mu kami. Kanta taya pu ngening Tantum Ergo. sonar virtus quoque, sit et benedictio procidenti apud quoque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis eis. Oremus. Deus, hic nobis sacramentum mirabilis passionis memoriam reliquisti, tribuique sumus, et da nobis corporis et sanguini Domini Iesu Christi, ut redemptionis qui nobis fructum sodaliter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ing e mananung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mananung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad a e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri San Jose, kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang sablang angel, santa at santos. Kanta taya pu ngeni ing Sacrament Most Holy. Mangadi tana pung orasyon. Ing anghel ning Ginu pebabalwan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sana pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi. At ampat king pamalitan ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi ne man sa pu ing ligaya ning pangasubli ming mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Sadya ta pu ing sarili tamu para king banal a misa. Mayap a gatpanapun pu. Atsu tana king Huwebes, ing ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun tamu, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat kambe da ring karelang pamilya, CPC Santo Domingo Centro, CPC Santo Domingo Tramo, LECCOM. Mrs. Fe Layog, Efrain Ramos, Mr. and Mrs. Gary Buenaventura, Merlita Morales, Maria Lourdes Regala Balagtas, Boy and Net Dampil. Mr. and Mrs. Rudencio Belleza, Mr. and Mrs. William Yandan, Mr. and Mrs. Danilo Martin, Honorable Captain Jun Miguel. Para king aldo rang kebaitan dari, Aida Flores, Lay Wison, Erain Jas Kabiling. Para king kapagnasan dari, Adriel Nathan de Guzman Iglesias, Mr. and Mrs. Lawrence and Marisa Lugtu, Cholo Roncal, Mr. and Mrs. JL and Lani Capuli, Catherine Atienza, Jobel Ann Kapilitan Roncal, Yolanda Yap Ruiz. Para king kapaldanan at mayap a kalusugan dari, Maria Lourdes Flores, Maria Cristina Aromin, Nicasio Banting Jr., Clarkson Rio M. Santos, Catherine Tamayo. Iyuli na la sana king kayarian a banua ding kapatad tamung meyangu na bie, Pope Francis, Claire Ann Asuncion Manuel, Jacobina Nangkil, Jesus Andres, Dolores Alberto, Nilo Paule, Edgar Magpayo, Maria Virginia Pabustan Budomo, Belia Parungo king kayang death anniversary, Arlene Parungo, Jesus de Guzman Sr., Angela Magtuloy, Fatima Manuel, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Mangalang ya ing bingin, mekambul, melagu at menatili, iti ya ing pisamban, pekamatwang dili, iti yang bale a iniwi, pinili. O Amang San Agustin ing Ibora, malapat tulunan ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Viva Apung Gustin! Viva Apung Gustin! Alang tuknang milang pasalamatan ing Agustino kekaming pipumpunan. Pangaku mi kekami aplasanan king matibe at mageming kapanaligan. O Amang San Agustin ing Ibora, malapat tulunan ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Viva Apung Gustin! Viva Apung Gustin! Kasalukuyan a Kapampangan, karing gabun taya mipalabungan, mananu ing sala mung maslag a maslag, maging sagisag ning lugud ning papasya. O Amang San Agustin ing Ibora, malapat tulunan ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Viva Apung Gustin! Viva Apung Gustin! Keti Lubao mitanam ya ing binhi, megambul, melagu at menatili, iti ya ing pisamban, pekamatwang dili, iti ya ing balen a iniwi, pinili. O Amang San Agustin ing Ibora, malapat tulunan ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Viva Apung Gustin! Viva Apung Gustin! Amang San Agustin ing Ibora, malapat tulunan ning parokya, ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Ipanalangin me iting kapulungan a makalalang king keyang kayampunan. Viva Apung Gustin! Viva Apung Gustin! Viva, viva Apung Gustin! King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting kayaldawanan, pagselebran taya ing kapiesta nang San Pio ika-10, metung yang Santo Papa. At kaniting kagatpanapunan, sundu taya mu naman ing kekatamung novena, para king pamagsadya tamu king kekatamung patulunan, i Nuan a San Agustin. At atyu tana pu ngeni king katlung aldo. At ban ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipangapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ban ipaglualu ing kasalpantayanan Katolika, at ban gawan bayu ing sablang bage kang Kristo, kitmuan mi i San Pio ika-10 king kabiasnan ning banua, at king tenakan ding apostol. Tairan da ke sana papunta king kayablasan ning alang anggang bie ring keyang alimbawa at turu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Ukum. Kanita dinatang ya ing Espiritu ning Ginu kang Jefta. Dinalan ya Gilead at Manase, at mibalik Mizpa ning Gilead, at sinulung yang papunta Amon. Nganang mengakung Jefta king Ginu, Nung papagtagumpen mu ku kareting Amonita, dulukan ke bilang ayin ku king Ginu ing ninumang mumunang lumwal king pibale-bale ku, ban salubung kanaku king panyatang kung ibat king tagumpe. Inya, delakitan ning Jefta ing ilug ban makilaban karing Amonita, at binye ne keya ning Ginu ing tagumpe. Lisuban na la manibat king Aroer angga king lugal a makapadurut king Minit, e gana-gana, adua lang pulung siudad, at angga pa Abel Keramim. Binalang dakal ding mengasintang a bie, at mesambut la ring Amonita king Israel. Inyang miras ne i Jefta king pibale-bale na karin Mizpa, ing anak nang babai, ya ing linwal sinalubung keya. Makipandareta at teterak yang sinalubung, ya mu ing kabubugtungan nang anak. Kabud ikit ne, ginabak na ing imala nang Jefta king kalungkutan na, at ngana, O anak ko, pepalungkut mu ku, ika ing minye sindak kanaku, bakit ika pa ing meging sangkan ning kakung kalungkutan? Atin kung pengaku king Ginu, a e ku malyaring labagan. At ngana keya, Tatang, nung ginawa kang pangaku king Ginu, daptan mu kanaku, uling pepagtagumpen na na ka man ning Ginu karing kekang kasalang a Amonita. Dapot, atin kung ipakisabing mayap keka, Tatang. Dinan mu ku sanang aduang bulan, ban akayabe ku la ring kakaluguran ku. Munta kami karing kabundukan, at layun pagmalunan ing pangamate kung dalaga. Mebisa ya ing tata, at meko ya ing anak, kambe ring keyang kakaluguran. Minta la karing kabundukan, at karin na pigmalunan, king mate yang e mekapakiasawa, at e mikaanak. Kalabas ding aduang bulan, mibalik ya kang tata na, at depat na naman keya ning tata itang pengaku na king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. karing taung palalu. Abe, manalumduman karing dios-dios, karing dios a e tutu. Oy, atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu, ing kaburian mu. E ya sakripisyu o daun keyang pagnasa, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain kapamayaran king sala. Nune balukbug a kekang biasang makiramdam, inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu, O Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu, ing kaburian mu. Dikil kakung makasulat king libru mu, matula kung tuparan, O Dios ku. Ing kekang kaburian king kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu, ipasyag ku, Ginu, balu mung e ku tuknang magsalita karing kekang depatan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu, ing kaburian mu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu, ing kaburian mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Inaus na katamu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ding taung pigtagumpen na para keya ning Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Migsalita yang pasibayu i Jesus karing kekaldan king kapamilatan ding talimhaga, ngana, Ing kayarian ning banua kawangis ne niti. Ing metung a yari migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring keyang alipan ban manyaus karing kumbiradu na king kasal. Dapot, e la mebisang datang. Inya pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabilin na karela, Sabian yu karing mekumbira king manaya na ing kakung sidya, pepakatat ku na la ring kakung baka ampon ding aliwa kung sese pataban, makasadya na ing sabla. Munta na kayu keni king kasalan. Dapot ding mekumbira e ra pinsinan iti. Sinulung na ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king keyang asikan, at ing metung naman minta ya king keyang negosyu. Ding aliwa naman dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la, at melaus da lang pete. Mikaluku ing mua na ning ari, at peparala na la ring keyang sundalus, at pepapate na la ring tampalasan, at pepasilab ne ing karelang syudad. Kaybat na nita ngana karela, Makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbira e la karapat-dapat. Ngeni, mamunta kayu karing dalan a matau, at kumbiran yu lang datang king sidya ku ring sablang taung akit yu. Inya memunta la ring alipan karing dalan, at tinipun da la ring sablang atagpuan da, mangarok la man o mangayap a tau, at ing lugal a nung nu da la ikasal, kinatmu ya karing mekumbira. Inyang linwal ya ing ari ba na lang lawen ding bisita, ikit ne ing metung a taung e makaimalan pakipagkasal. Abe, ngana keya, bakit linub ka keti a e makaimalan pakipagkasal? Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita, ngana ning ari karing magsilbe, Igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karlumduman king lual, karin ya tumangis at mitigis a ipan. At nganang memupus Jesus, Uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. 20 years ago pu, tuturu ku pu king metung a unibersidad karin king Angeles. Atin pung metung a estudyante karin, halus aldo-aldo, lulub ya king eskwela, lagi yang present king klase. Oneng, agyang atyu ya king klase, e ne man rugu gagawang assignment, e ya mag-submit projects, at e ya mu rin magsadya karing keyang quiz at exam. At nanu pu ing meging resulta kayari ning metung a semester? Bagsak ya ining estudyante. King kasing metung a estudyante, e pu sapat na kabud ya mu lulub, e pu sapat na kabud ya mu present king klase. Importante mu naman ing gagawa na la ring requirements at magsadya ya. King pung mipasyag a ebanghelyo ngeni, kinwentu ne pung Jesus ing metung a talimhaga tungkul king kasalan ning anak na ning metung a hari. Ban taya pung lakwas aintindian ining talimhaga, ditak pung kontekstu o historical background. Anya pung mumunang siglu, anyang panaun na ning Ginu karin king Judea, ing kasal, e ya mu pu basta-bastang selebrasyun, e ya pribadung selebrasyun, nune metung yang Dominggung selebrasyun ning buung komunidad, anung nukarin marakal la pu ring kumbiradu. Makanyan ing milyari king kekatamung ebanghelyo, ing hari, kimbira no ngan ding sabla king kasal ning keyang anak. Pero marakal la pu kanu ring tinanggi karing kumbiradu, at dening tinanggi, bandang tauli, mipahamak la. So, nanu pu ing buri nang sabian niti? Ing imbitasyun na ning Apung Ginu, makabuklat ya para king sabla, mayaman o kalulu, anak o matua, talasawa o ali, ding sabla, kumbiradu la, at ing ninumang tatanggi king imbitasyun ning Apung Ginu, e ya miyabe king keyang kayarian, nune bandang tauli, mipahamak ya. Dapot oyni pu ing makapagtaka, atin kanung metung a kumbiradu, tinangu ya king imbitasyun, minta ya pa pin king kasalan, pero uling rugung e ya makaimalan pangkasal, pepatabi ne, pepalakwan ne nining hari. Ing kutang, bakit? Nanu ing kasangkanan? Kasi pu, anyang panaun na ita, ing mangumbira, mag-provide ya mu namang imalan a pangkasal kareng kumbiradu. Ining mangumbira, mamie yang imalan pangkasal. Kaya, ing e pa manyulud king imalan a iti, metung yang maragul a kalapastanganan king hari. Kaya ngeni asabi tamu, ing e pakasulud imalan, e ya karapat-dapat, uling e ya pakasadya. At nanu pu ing payabut na niti kekatamu? E sapat ing tangu king imbitasyun na ning Apung Ginu. E sapat ing kabud tamu mu present king kasalan. Maulaga mu naman ing makasadya tamu ampo pang makaimalan. King kekatamu pung teolohiya, ing imalan pangkasal, larawan ne pu ning metung a pusung makasadya king Apung Ginu, pusung sisisi, lulugud, at mamintu king kaburian ning Apung Ginu. Ing taung e makaimalan pangkasal, mengari yang Kristianung atyu king simbahan, pero e ne man bisang magbayu o mamintu king kaburianan na ning Apung Ginu. Tatangu ya king imbitasyun na ning Dios, pero ing gagawan na, taliwas naman king kaburianan na ning Apung Ginu. Kaya kaluguran kung kapatad, ing pamagsadya, e ya mu kabud tungkul king pamaging present king simbahan. Tune tamung makasadya, potang gagawan tayang present ing Ginu karing pusu tamu, at balu mung atyu ing Ginu king pusu tamu, na present ya ing Ginu king bie tamu, potang lulugud tamu, mamatawad, magmalasakit, sasaup karing mangailangan, at tapat tamung susunud king keyang kaburian. Ing tune makasadya, magbayu ya. Oyni pu, ing eksaktong amanuanan na ning kekatamung patulunan i San Agustin, king keyang sermon number 32, king paragraph 14, oyni pu ing keyang sabian, God has promised pardon on your amendment. Reform yourself and be always ready. Reform yourself and be always ready. Ing tune makasadya, magbayu ya. Kaya kutnan tala pu ring kekatamung sarili ngeni, makasadya na ku bang marap king Dios nung sakaling kumbiran na kung magbalik king keyang kayarian ngeni? Makasadya ku bang ipakit keya na e ku mu basta present king simbahan, nune tune kung mabie anting metung a tapat a Kristiano? Kaluguran kung kapatad, kukumbiran na katamu ngan ning Apung Ginu na maging alagad na, na maging tapat at mayap a Kristiano. Pero e pu sapat ing kabud tamu mu tatangu, ing tune makasadya, yapin ya itang babiayan na ing keyang kasalpantayanan aldo-aldo, king pamisip, king amanu, ampo pa king dapat. Kaya sana, e ta pu makukuntentu na balamu estudyante tamung kabud mu present king klasi, dapot e naman magsadya, o kaya itang kumbiradung atyu pin king kasalan, dapot e naman makaimalan pangkasal. Nung pung ali, bagsak tamu king tutuking bie. Kaya sana, kapatad, gawan tala ring requirements, gawan tamu ing kaburian ning Apung Ginu, bantang maging laging makasadya king makantining paralan, mipasar tamu at milub tamu king kayarian na ning banua. Amen. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ning malda. Ginu, pisyag mo ring tutung maigpit a amanu laban karing temporal at espiritual dang pamuntuk ning kekang balayan. Tingiran mo sana ring pamangailangan ning kekang balen at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tawan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tawan. Para karing obispo at kura paroko, kapilan man sana e la mimisip mumuna di king sarili rang kapakanan, nune ing kakayap ding tupang mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang kawan. Para karing sabla tang pamuntuk sibiko, parati ra sanang tuparan ing karelang katungkulan, kambe ning tiyaga, epektibung pamamaralan, at kayapan a pilubluban, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang kawan. Para karing sablang mabibie lalam na pa ning karaniwan a pamangailangan ning tau, asopan na sa ning balang metung kekatamu, ban dasan da ing uri ning bie a karapat-dapat king dignidad ning tau, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tawan. Para kekatang makatipun keti, parati ta sanang magkapilit, mitmung katapatan at tulang tupad karing sabla tang responsibilidad, ban ding mipagkatiwala kekatamu, akwa rang abalu ing kekatang pamibie-bie king mabilug nang kabaldugan ning lugud at kasuyuan Kristiano, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tawan. O Ibpa ming atsu banua, lelangan ming tau ban magobra at manakit tula king kekang amanu. ipagkalub mu kekami ing katapatan parating magobrang masalese at kambe ning tula, ba keng maging karapat-dapat a katambayan mu king pamitalakad king kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sanang tanggapan deting kekaming ain. Atukyan mi sana ing alimbawa nang San Pio Ikapulu, ban makalapit kami kareting misteryo king mitmung kagalangan, at tanggap karela king matibe kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanamdaman king taung magkamali ampon mikakasala, uli na nita, biryan nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Birhen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga, uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua ning laman ing kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Onuan ya king lagyu ning Ginu. Onuan ya king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Onuan ya king lagyu ning Ginu. Onuan ya king lagyu na ning Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titi pangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang San Agustin at ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sa king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud, abe-abe tamu ngening pangadyan ning panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu, ika mabie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ampanan yeng kapayapan ing metung at metung. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Miligtas mu ku king kamatayan, kanita matula kung isalita ing kekang pamagligtas, O Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung upaya ring kalam a tinggap mi kaniting kapiesta nang San Pio Ikapulu, mamunga lang lubus kekami. Mananu sanang iting Eukaristia, iyatad na kekami ing saup mu king bie iti, at tayran na keng papunta king tula ning alang kapupusan a bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Ausan ke pu i kekatamung PPC coordinator, i Brother April, para pu king kayang mensaheng kapasalamatan. Viva Apung Gustin! Mayap a bengi ngan pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, ampo ing Konseho Pastoral, ing Fiesta Committee, panimuna nang Sister Gigi. Pasalamatan taya pu ing kekatamung menimuna kening katlu tamung aldo nobena parangal kang Apung Gustin, ing kekatamung kaparokya, ing kekatamung bikar porano, ing kura paroko na ning San Rafael Parish, Baruya, Lubao, i Reverend Father Rapison Mutuk. Palakpakan taya pu i Among. Dakal pung salamat, Among, karing pamipaganaka yu kekami ngening katlung aldo nobenaryu. Anting kapagsadyan karing kekaming sarili para king kafiestan. E mu sapat ing presensya tamu, kailangan ing mikapusu tamung sisisi, lulugud at mamintu king kaburian ning Apung Ginu at tune mabibie, tune Kristiano. Palakpakan taya pung pasibayu i Among. Pasalamatan tala naman pu ding mig-sponsor at migdaun ngening kekatamung Santa Misa, ding Santo Domingo Centro, panimuna nang Sister Elizabeth Belleza, at Santo Domingo Tramo, a panimuna nang Sister Jacqueline Sabado, at ding kekatamung Lecom, a panimuna na pung Brother John Mark Navarro. Palakpakan tala pu. Bukas pu, agkatan da kayung pasibayung simba, itang alas 5, nobena, 5:30 na pu ning gatpanapun, ing misa, a panimuna na pung Reverend Father Jonathan Bartolome, ing Parish Priest ning Conversion of Saint Paul ning Lubao, at ding mag-sponsor at magdaun ing Concepcion Purok 5, Purok 8, Purok 9, at ding EMDC. At i-update da kayu pu karing titipunan tamu para king pamipagawa ning kekatamung Conservation Management Plan o CMP ning kekatamung parokya. As of August 21, 2025, additional from Barangay San Jose, 1,640, ing Lubao Fire Station, 500, ing ERDH, ing kekatamu pung ospital, a delawan nang Apung Gustin, nanding abak, migpadala ya pung 6,640. Anya mika-total tana pung 1,963,014 pesos at 150 Australian dollars. Palakpakan taya pu. Kekayu ngan pung benefactors mi, na alang sasawang susuporta karing programa ning kekatamung parokya, dakal pung dakal a salamat kekayu. At kukumbiran da ko pung pasibayu, suportan detang kekatamung mag-food cart ketang lual, takman tamu pu ing karelang paninda. Agkatan da ko pu potang kayari ning misa keta king lual. Pasibayu pu, dakal a salamat kekayu ngan. Viva Apung Gustin! Talakad ta pu. Kaybat pu ing pamupus ampo pang bendisyun, buri ke mu naman pung pasalamatan ing kekatamu pung kura paroko, i Apung Arnold, king pamangumbira na pu kanaku ngeni. Masaya ku pu at mekauli kung pasibayu keni king parokya. So, keni pu megumpisa ing kanakung bokasyun king pamagpari. Keni ku pu minunang meg-first communion, keni ku munang mumunang diling mengumpisal. Keni ku munang pu mig-serve anting Knights of the Blessed Sacrament. Kaya, matula ku pu at mekauli at akayabe da kayu pu ngening novena ning kapiesta ning kekatamung patulunan, i Apung Gustin. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu, meyari ne ing misa. Salamat king Dios. Kayang kayang punan, ipanalangin.